Huriana hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Marpung hitan waing di bagas joron. Laho patupahon perpunguan parningotan hama mate ni Tuhan Yesus. Tada holong ni rohani di batana sohalopuan. Tu hita jolma manusia pardosa. Taida ma induk ni hapor syota. Nama naon hapor suhon. Dohot halayaon alani hita. Kita hial dona ikon hona bura patik. Alai sudah burai nungan dituhuk Yesus. Anak di bata parholong roha nasoha tu dosani. Naing mamar hite perpunguan di parningotan hama mate ni Tuhan Yesuson. Lam takas di rohata, naung di paupun di batari mas natu hita. Alam mudar ni Tuhan Yesus. Asalam ture pangalahota, jala unang besai tadat dati mardosa. Sai jalo
Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, nama tetar silang doho, humokop hami halak pardosa, alani holong ni roham na gudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingot to, na tergantung di hau na pinar silang humokop pami, ai hodo haporusan nami, maradopon rimas ni debata, dohot panorion, ni patik, dohot panol solion ni roha, saya sesa jala urasi madosa sian rohami, marhite-hite ton dimna badiai, jala pargogoi mahami, maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami, laho mangi hutoko, namangulu jala namang gom-gomi rap dohot amai, dohot todi porbadia, rodi saleleng nilelengna. Amin. Patik dihita di parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus Kristus, tersurat di Heber 12 ayat 2, songonon ma hatana desi. Tabereng ma iduk ni hapor siauni, jalana paujuk koca, ima Yesus, nama noton parsilongani, sikat nilas niroha, tohap naihian, so di etongi hailaon, gabe hudul di siamuni habang sani debata. Tapauduk marohata tu ado panidebata laho manopoti dosa tanagudangi martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia
amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang 3 hali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sineroham disalut hami halak pardosa, alani ido ubahe nahupa serep hami, diri nami selario di jolom, jalahu parhatopot kami, tung na jul dohami manimbil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru nalilu. Ale Tuhan debata, unang tung pabali hami sian julom, alani dosa nami i. Aindang di halomon roham, hamatean ni akapar dosa, alai hamu baon ni rohana do, loma ni roham asa mangulu. Asi maruham dihami, sesama saluhut dosa nami. Ale Tuhan debata, huoku kami do, na jul do warsai hami homar hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroai, daku haolongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami pe, dang docon diri nami hubai kami, dibaheni tamadori masamu jala uhuman muhami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama purs dohami nuaing tu adopamu, mangido tuho hasesani dosa nami, buri mahami marhite-hite mudar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nadurus di Golgota. Allah dengani basami roa Tuhan, oh Yesus Ale Tuhan debata, saya urupi mahami paubahon rohanami, maninggalhon sude hajahaton nami, jalamian mahami di ngolu naim baru di bagasan Yesus Kristus,
lehon madihami roha dohon gogo, mangulahon naho bartulomon roham, di tonga-tonga ni portibion. Tangihon mahami alani asin roham, di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala si paluahami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan hasesan ni dosata. Isebe mangulahon akan apin nilit ni debata do mamitori. Ise do nama dabu uhum hamaguan, Kristus Yesus do naung mate. Alai inda do holani naung mulak mangolu do jala di siamun di debata do ibana manghodio kita. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Turupuk epistel di parningotan ni hamamati ni Tuhan Yesus tersurat di Sakaria sia mamuhasian ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu. Sakaria sia mamuhasian ayat 10 sada saat rodi ayat 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ni parpadanomu palu wakku akan terbuang siako sian godung na so marisi ai. Ahirasior husitak juda diahu, jalahu parade ia Ephraim tu parporangan, jalahu sunggul aka anakmi alesion, dopak aka anakmu, ale tano junani jala bahenok kumaho hirapodang ni ulubalang. Jehovah Sebaot mangodingin nasida, gabe suda pangonan nasida, jala lutakonoku akabatu ni abalang, jala minum nasida jala marhari buron hirasian anggur,
gabegokna sida songon soaon pangurasan, songon akasuhi nilanggatan. Hai aha hina dengganna, jala hinaulina, dahanon pasibur magodang akadoldoli, jala anggur akana merbaju, ido sahatna, martua do akana tumanghon hatan bata, jala na peopsa. Amin.
hamua kadongan dipersilakon. Ima uhum na di parade ni pamareta Rom, tuaka perjahat na sumalin. Ido bahen na di papilit silatus tunatoropi, Jesus do paluon na, manang si Barabas perjahat na sumalini. Ninarohan ni silatus, tang mungkin piliton na ni natoropi. Dang boy bedi ida na sida, na jongjong di jolo na sidai, anak ni debata si palua portibion. Si Barabas perjahat na sumalin ido di pelit na toropi. Malua peta ho perjahati, asal ma dipersilakon Tuhan Yesus parholong na suatu dosa ni. Tutu manunga bedi tuhuk Yesus silangi, naikon hitahian manuhuk. Nunga bedi patikon silang ni di Golgota, nunga bedi labakon simangido ni Yesus. Nasai masu-masui, dohot si majujakna, nasomar na lujay. Madalani akahuta mamaritahon barita nauli, barita halwaoni. Silang di Golgota, hapa patar ni holong ni debata, tujol ma pardosa, silang nabadia doi di hita persea. Nanang paluona atong hapersiay may unang tung hailahoni. Silang nabadiyahi modon bulong buki maralohon dosai dohot pandelehani disudesi taroni omarong bulong buki. Manetek mudar sian tangan, nang dohot si majojak ni Yesus, naung dilabakot tuhau parsilangi. Songoni nang sian si majujung ni Tuhan Yesus para siroha, na sohalopuani, mudar nabadia napaluahon portibion sian dosa. Gatung Yesusi dang dijakon portibion songoni nang banua gijang. Songon tadi yang nasoha puluhan Yesusi ndang adong madongani manau na porsuki. Asude nung amadau. Oh Tuhan Yesus, anak ni debata, hami colma pardusa onyan, naikon manaon natinaon mi. Alai alani holongmu, dituhuk hodo sudeb na porsuki, di tau kodo sude na haciti. Silang ni Yesusi, silang nabadia doi di hita. Ai hapa patar ni asin rohan di batadoi tu hita jolma pardosa. Nasanahu ulahi jang tamaso nangaki nang rikot pero haki pola
hata ni debata na madok, ai hao todo hata na taringo tu silang, di rohani akan alahomago, alai hagogo ni debata doi, dihita na dapoton haluaon, silang ni Yesus di Golgota, papa tarohon holong ni debata, ta auhon mai jala tahanguluhon, ai ido hadameon, dohot haluaon na sumurung di hita, unang tung halupahon pakop-kopan ni Jesusi, suan mai di rohata, gabe arta na manotong. Amen. Nal ia kapatikia sinodami silangmu Tuhaki sian hati uronna marsidona olong nana sohalopoani Sudena bang somar pakirimo tu sondang di asini rohai somon pardu Partisarni Silangmu Kristus kandani holongmu pahisarton di nama kopui pangalonokon sasude dosaku mabar tulang asini rohani Taha tidak kumaha porsiatai songona hina tidak konidongata sa porsion di sadok portibion rab mahita madok. Di debata Jehovah, ido ama pargugu ni suatu dosan, natmo palangi do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sedai, iman na tinubuan ni Maria, naga megabian santon di porbadia, andorang sohabubuan, ido tu hata na tu mau na bernit di pengumuman ni selatus na mate terpajal do ibana di hau penar silang na tua tu beno toru di tanom na mula mangolu dari patuluhon na manaik tu srugo lahun siamun de bata Jehovah amanai pargugu nu satu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak mangolu do namate. Au porsea utoni porbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai namado mulak mangulu sogo daging halak naung mate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Duduk mahal.
Songon sunggul-sunggul di hita, dung sirung jamita, jaladuk sirung papung pelean, tapatu pado ulaun nabadia. Ulaun nahohom di patu pado di sadarion ima pukul 2 botari. Pukul 2 botari di sadarion. Marsogot Sabtu di patu pado Sabtu sunyi buat sekolah minggu dohot remaja di Garijaon pukul 10 sore. Berikutnya minggu subuh hari mingguon 20 April 2025 di patu pado buha-buha ijuk di Garijaon masuk jam 5 subuh. Dungi diuduti di hari Minggu museng pesta Paskah par mingguta songon nasional itu 30 bahasa Indonesia jam 10 bahasa Batak 10.30 kebaktian bahasa Indonesia. Ima sunggul-sunggul di hita. Mari demah hita. Sila itu
Dami ni debatana sumurung sian salhuna roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhuna. Hurian itu hatta na holongan di paringotan di hamamate ni Tuhatta Jesus Kristus. Hata ni Tuhatta na marujahan. Ima di Evangelium Markus bidu 15 di ayat 30 sahat rodi 40 sada tapai hutihut ma di bagasan rohat taganub. Alai di hos nyari songgok manahulum tuliat tanui sahat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara na balga ma Jesus majuhon ali de bataku buasa tadi konomu ahu Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong madiba na jongjong di sinaw bigisa. Gabidok ma siliado na jinunay. Alay marlujong masahalak manornopon limut tu asom. Dilohoto may tutolong laho painum ibana. Huhu maridok atong taidama. Manang narosi Elia pa ijurhon ibana. Dungi marsuara na gugu ma Jesus. Laos tosma hosana. Jadi maribak bola dua mahire-hire na di bagas joroi sian gijang tutoru. Dung di ida letnan na mga dupi ibana. Songoni hape parmatena gabe di dogma tutudo anak ni debata halakon. Manatap-natap do sian na daw diba inaina songon si Maria Magdalena. Si Maria ni si Jakobus nauposo, akup ni ina ni si Joseph, dohot si Salome. Dihuton na sila do ibana laho makubasi uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni lado pe akana asing, narap nakok dohot ibana, tu Jerusalem, ido nang sahana. Huriata di parningotan di hamamate ni Tuhatta Jesus Kristus. Buasa hita marpungu akamang inang di ari parningotan di hamamate ni Tuhatta Jesus Kristus alani ditujuhod do naing marsaringar buhado di pakokopon ni Tuhatta di silangi atong dinamarningot hita di arahamate ni Tuhatta Jesus Kristus takas do tu hita padohan di sadarion Yesus menyerahkan nyawanya tosma hosana di hamudamang dainang Jesus do mangalihon hosana mangalihon nang dirina laut waha akamanginang bahit tubus ni hita jolma do asa malua hita sian huaso ni hahulumon sian huaso di dosai asa jupang pardengganan doh pardamaian dohot di bata asa gabi jolma nadapotan haluaon hanguluan asa guk na pinarbaga ni di bata ima Kristus Mesias di tonga-tonga ni nanguluta alain waing akka amang inang idealnya siapa yang melakukan dosa seharusnya dia yang dihukum. Itu yang ideal amang inang. Siapa yang melakukan kesalahan, dia yang menanggung akibatnya. Ada ungkapan bahasa Indonesia mengatakan berani berbuat, berani bertanggung jawab. Alani dan ina masa di Jumat Agung. Haabalion ni ido amang inang. Kebalikan dari apa yang ideal secara menurut dunia. Itu yang terjadi di peristiwa Jumat Agung. Mate tersilang Tuhatta Yesus. Jala dakuboto mulut tajahra mungkin amang inang. Kita sudah dalam pendidikan bagaimana literatur. Molo di pemahaman tara taringot tu hukum salib. Hukuman salib di orang Yahudi amang inang dikenakan kepada penjahat
kelas kakap idora. Dan mungkin didok tu parjamret. Dan mungkin didok na membobol bank. Dan mungkin dikenakan hukuman salib kepada orang koruptor di pada saat ini. Alai ulaun hajahaton yang paling luar biasa itu sebenarnya dikenakan oleh hukuman salib oleh Yahudi. Alai tusido amang inang, tusido ditonahon, tusido nang ditaoton, tusido nang dipadodoton nang Tuhata Yesus Kristus. Alani nunga tahun amang diopat amang inang di pertanyaan pason dina opat ari tapayutihut diaka borngin ganup borngin bohado tabering di si hajahaton ni Tuhata mabugang alani dosa taibana tertulang di tonga-tonga ni nang hajahatota. Sebenarnya kita yang menanggung ikon api tu hita donian nang hasalaani, tetapi Tuhan memperbarui janji keselamatan itu. Heilgesiste di jarha bahasa Jerman, Allah melakukan memperbarui janjinya kembali. Dan di surat tu bayi tu hukum Taurat tulei alai turuham nama bang, turuham nama inang, turuhatku nama, turuhatta nama asa di pasahat di suraton ima Kristus na tarsilangi atong idon waing buhado tutu dihita di tengah-tengah ninggulwon kadang tadok sibur puas sibur bakara alai bodo asing be nang pakorhon nate mungkin bisa asal maniuluan di persoalan ini mungkin bui dang dipaingot-ingot alai boido maripos-ipos ate di persoalan. Tidak benar kita mau menyelesaikan, tidak benar kita mau berdamai dengan itu. Alani do bohado tutu asa unang taingot-ingot di mari kita ikhlaskan. Jadi unang bese adong dihita akar pahit mengingot akan asal putih tidak lagi. Tetapi bagaimana kita sebagai orang Kristen yang Tuhan sudah selesaikan di Bukit Kalvari. Alanido didok nang Agustinus, tokoh teologi, salib itu menurut dia adalah mimbar Yesus untuk memberitakan Injil. Agustinus, tokoh teologi, salib itu adalah mimbar Yesus untuk memberitakan Injil. Atong dak pula be makatai Tuhata Yesus Kristus toho amang inang alai buhado nata bering peristiwa salib, kabar keselamatan yang sudah sampai kepada kita nang sahat tuho, nang sahat tuau, nang sahat tuhita, nang saluhutna idon waing asa mimbar Yesus untuk memberitakan Injil turohatta nama nuaing. Atong adong do amin akamanginang adong bate. Jadi bukan unak kolanda merminggu bira alai buhado mangauhon pakokop ni Kristus di tengah-tengah ni nguluta. Adona masa di peristiwa Golgata membuka jalan, membuka kunci di tengah-tengah kehidupan kita. Bura hupijam bistila digital manang ikon adong kata sandi di istilah sonari manang password raikun adong ra diaka smart porta. Begitulah amang inang Kristus menjadi kata sandi, menjadi password supaya kita masuk ke kehidupan yang kekal. Itulah kata kunci, itulah password supaya kita menerima bagaimana Kristus menjadi sesuatu yang terbaik bagi kita. Atong ido nuaing di lasni rohata aka amang inang marhite nang turpukon di suarahon nang dihahasiton nang di Golgata. Di dok siap pukul 12 satu pukul tolu adong masa hahulumon juga bagaimana alam ketika itu menunjukkan bagaimana ikut bersedih. Pabua alam, fenomena alam menjadi saksi di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus
Molo didok akan malo gerhana matahari manang gerhana bulan kita sudah tahu amang inang beberapa saya rasa durasinya sebentar saja. Beberapa menit itu gerhana matahari yang kita sudah lihat. Gerhana bulan itu hanya sedikit. Alai bohado siap pukul 12 sian hosniari saat tu pukul tolu masa hahulumun. Apakah itu terjadi atau anggapan seorang lain itu adalah hukum alam? Manang nedo nakaning gerhana matahari alai di pataruhonido akamang inang bahwa alam juga bersedih bahwa yang diciptakan Tuhan makulum matahari ima puncak ni si taonon ni anak ni jolmai patuduhon takas dihahulumu ni asanaing dipabisar tuhata dibuka kembali kunci kerajaan surga di dalam kita atong asa membuka mangalehon nang hasunangan nang tuhita. Napaduahon hira-hira pukul tolu didok. Eli lama sabaktani ali di batakku buasa tung tadik konomu ngahu sadasi taunon nasomar nama sari sadasi taunon nama satu Yesus ditijuri, dilai, dilisingi, ima patuduhon haliaon, ima patuduhon isak-isak disalahon, tu nasomar pipot disalahon, tu Yesus nang tuhatay atong marhiti padohani bohado tutu natahilala holan di Yesus do mangalu-aluhon saluhnay tu hatta seakan-akan Tuhan meninggalkan, tetapi rencana Tuhan supaya kemuliaan Tuhan, rekonsiliasi yang baru kembali kepada kita amang inang. Di patuduhon soldaduido dohot namay nodur. Adong madok pasobujo si Elia manang naro pangisahion pangaliaon. Dibuat ng asom seakan-akan obat bius supaya yang terkena hukuman salib tidak merasa sakit yang luar biasa. Alai di sido takas di patuduho dang di jalo tu hatta nakaningan adong na mangalap limut na margoar asom di sidang di jalo nang tu hatta atong tubagasa tangamu mahu pasahat. Eli lama sabaktani tubagasan di pangior Yesus suarana isi mampu songoni akamang inang dinalaw mate hita juhon dito hata hiya hita bui majuhon aliamang tubagasa tangamu ma hupasahat todiku dahola Yesus mual ayat hanguluanido na bui pasahatoni nang tuhita buah-buah proklamasi hasitongan na sinurakon ni Jesus di hamatian nai asa haluaon asa hatuaon nang tuhita akaamang inang. Itulah kita lihat lagi peristiwa alam nasoha pikiran di soldadui nakaningan madok asa tutudo ibana nang anak ni debata. Salpuni asa taida musena buhado nang hire-hire na di bagas joro bola dua patakason asa dangadongbe inganan manang malim na pataruho sisa halisa tao marhite mudar ni akapahapahanan alay nunga Diyos sati marhite nang hamatian ni Kristus gabi takas dangadongbe inganan na maha kudus tetapi semuanya perantaraannya hanya di dalam Kristus. Audu dalani duhot hasitongan dangadong nasa tua amai ia so marhite sianaw atong dangadong bedalan dang siam malimbe dang sian akka mudar ni pahambahanan alay mudar ni Jesus na di Golgata mana laho pataridahon dang adongbe skak-skak dang adongpe akka dorpi parholangan dihitahon nunga di bagasan hasadaon na marhasadaw kita di bagasan Kristus tutudoon anak ni debata sada takas pangakuhonon
ni lekna ni tutu doon anak ni debata buha akamang inang songoni donwaing nang pagkapursiyaw di ngulut taon tadok tutudo anak ni debata manang dohonot tama buhado marpikir doaw mengkaji ulang dope di tonga-tonga ni nanguluon di tonga-tonga ni nakwida nakujaha tajaha di bagaimana di Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes di Evangelium na opati buhado nunga takas di pakatahon taringot tu silangi taringot tu pakokopon ni Tuhata Jesus Kristus di bagasan ng nguluta atong tusido hita dibuan akka amang inang takas tusido hita dibuan asa di panaonon ni Kristus ima taauhon menjadi berdampak kematian Yesus bagi kita menjadi wujud kasih peristiwa salib yang bagaimana salib adalah secara vertikal bagaimana kita bergantung kepada Allah dan secara horizontal bagaimana kita secara manusia bersekutu nakaningan hautodo di rohania kanalau mago taringot nang tu silangi alai hagugoon victory keselamatan kekuatan bagi kita amang inang di bagasan nang nguluta atong walaupun kita marulon na badia takasma tajalo akamanami inanami asa dang ganggu hita di tonga-tonga ni nanguluta asa saat kita menerima pembab ulahun nabadia menentukan sikap bagaimana tahilala di pakorhon ni nguluta Kristus nang mate atong dang masabira parung unguto nate di tonga-tonga ni ngulu dang adong bera di parari Kamis na bui masitihaan di si dang bui bera di Abigail di Ruth nang dia kapunguan di huriat taon nama bahin gabi bosir di tonga-tonga ni akka persoalan tetapi bagaimana kita menentukan sikap di bagasan nang ngulu taon asa tadok buhado nakaning manalpuhon bagaimana pergumulan itu di tengah-tengah kehidupan kita ikom masih bulusam mara di tengah-tengah ni ngulu raima pergumulan nang di tengah-tengah ni iptek di tengah-tengah ni teknologi banyaknya kita lihat dunia ibarat sebuah desa village hanya sebuah desa yang besar tidak ma murah-muranai akka hitatin waing dihamu akka amanami lansia nadong yanak kota di Australia nadong di Belanda di Inggris atau di daerah-daerah Eropa bagaimana kita dengan video call nunga bata kasra murah-murah hita lam jonok portibion semakin terasa kecil dunia ini tetapi persauran holong di roha lam tu ngalina di tengah-tengah ni ngulu tahun budura sipata song dauduk mahita ama ina opung na do pahopu di bagas song namar tangyang api nahulan petiup-tiup smartpot tanu hita hido kadang rokor ama alau tik dope ada pula disosoi tudungan nanang ro bahulan sadok menunggu teman ama ba smartphone nama di patiup-tiup ate imarama baik kita di terasa bagaimana iptek ini las idoranang di tengah-tengah ni nang tikion atong menjadarhon hitama di Jumat Agungon bohado hita akamang inang bohado hita unang terjebak di tengah-tengah ni akka pangalaho na mengintai dohot na menjebak dohot na membenci manang marhara busuk songo sera-sera ala alukon huarama ala suguru hakku tunaposo ni tuata huarama lau mangalui bana masa dui jala masa kadang kita sebagai jemaat dang takas dope jadi gabi viral di Banjarmasin ya memang salah sintua itu ya harus kena dan harus dibuat suatu RPP atau skors tetapi ima molunga masa hajar buton do sia jabuni padi taipe dibuat aka sude ima jorbu ni kadang huas ni HKBP seakan-akan buasa 10 halak mangarpasi
menjarah itu, bukankah itu menjadi satu kesatuan? Oma kadang dang bui dope dang matoras dope hita. Dak tajalo dope pakokopon di hamatian ni Kristus, tapi kebencian yang kita buat mengintip orang di dalam kesalahannya di tengah-tengah kehidupan kita. Atong takas akamang inang tapasahap marhiti turpukon bohado di hamamati ni Kristusi unang biadong Judas nai baru di tonga-tonga ni nguluon. Jangan lagi menjual Yesus Kristus, jangan menjual Kristus karena harta, jangan menjual Tuhan Yesus karena sebuah nilai atau sebuah cinta di bagasan nang nguluna unang bea adong yang ido na masa tutu hatta Yesus Kristus. Judas tega dengan menjual 30.000 rupiah asa majalo nang hasonang, ternyata bukan di zona aman. Ternyata dia menjadi sesuatu yang tidak baik. Gabi manikot do manol soli atong tayhutom ma Jesus aka amang inang sona kaningan aka parupuan dihuton na sida do aka Maria Magdalena, Maria Jacobus, do ina Joseph, Salome, atong lasrohata, dihamu akan nami, molupe di Jumat Agungon, songonido ng parupuan, di payut na sida siyan Galilea, sa tu Jerusalem, ima Kristusi, dang mabiyar na sida. Iduranong di peristiwa Paskah, tongdo saksi adalah perempuan untuk kebangkitan Kristus atau tajalo may tahalas sumay. Jadi seakan-akan di HKBP ngagudang biati akan nabebelu. Tapi hulang inanaw doon yan nabebelu ati. Alay bago tayo dama ngagumudang tuluparopat. Akka ina marminggu di HKBP ati. Akka ama tu dia manuaing akka dongan amaw nate. Jadi buharon naik kadua tuban dua gicang. Doh donang hami amaw. Hape nunga dohonon 80% ina di dalam persekutuan iman akan ingat tidak. Antusias do na sida. Dan ganggu na sida. Tuk sumadir do aka perempuan sian Galilea sa nang tu Jerusalem. Laupay uhud tu hatta Jesus Kristus. Atong mula mahita kamang inang tadok ma di bagasan nguluta Jesus nang mati menyerahkan dirinya. Hosana tadok ma di bagasan nguluta tutudo ibana anak ni debata. Jesus anak di debata tahapur siyay jala tahanguluam may gabi akan amartua jala malua mahita partohap diha sanidosa haluan dohot hanguluan na manotong rudi sa liling ni liling na. Amen martang yang mahina. Mauliate marohanami Tuhan di arganipa kokopomu di silangi di ngulunami. Hami haddo na tumaw ni. Ikotuhami do ng api isak-isak pangarehol liya. Alay tuhodo Jesus Kristus na puna. Nguro nami. Dibay ko Tuhan pardengganan. Humokop hami. Asa malua hami. Asa pitu ni hamatian nami. Nunga di patujuluho alit Tuhan. Jala pitu ni banua gijang. Nunga di paradiho Tuhan. Marhiti pak kokopomu marhiti hamatiamu disilangi atong uhirma gomalma turohanami hodo debata di bagasan Kristus hodo Kristus di bagasan ngurunami dang boy gabi Judas masakini Judas nai baru hami Tuhan ikon homa totong namanotong di ngurunami dang gadison nami ho Kristus ala ni jabatan ala ni promosi jabatan ala ni arta ala ni holong di akka nguluna naso maripola paingot hami Tuhan hodo nguludot hanguluan namin waing mauliate marohan nami Tuhan di paringotan di hamamatim di tikyon atong lam uhirma tu hami Tuhan di pakokopomi lam radima hami nang songon ina mangihutok ko Tuhan dia pinamasa dang satonga nang ngulu nami alay manotong ma hupasat hami jala huati dako kami masongon let nani hodo tutu anak ni debata imang ngulu nami
Ima pagkatidakon nami, ali Jesus parguguy hami, muro maralohom portibion, mulugudak parto tangan, hot mahami, ho Jesus anak ni debata, mual ni hanguluan, doho las ni roha, mga ramoti hami, nuaing totong rudi sa liling nililing na, di bagasan Kristus, Jesus Tuhan nami, mauliate ma roha nami. Amin. Tapuji Tuhata, huhuti hita pa pengupilian. Jesus
Tapasonang maruhata amanginang adorang so marulaw na badia hita paboton nami masya juloon asa na parjulo na so makatidak ko kaporsyaw dope manang na so malua unang madohot marulaw na badia na paduahon na dibagasan ruhu parmahanyon unang mapola jo dohot marulaw na badia. Songoni ma hupabotok kami tapasonang rohata marede maita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramo tia temuna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangiang mahita ale tua debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungu dison adora kupangak kami anon parpadanan na badiai lehom mato di porbadia tuganup hami asa ditubuon haporseaon na mangulu di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami pargogoy mahami maswadahod diri nami asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuon haporseaon na mangului sai taiti rohanami asa lamalungu kami tubanua gijang asa say masiol hami pai maimahon haroroni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Hita aka naung pinarhamaul ni debata tasakapi nuaing mangaton parpadadan dabadiai dibaheni tatibangi majumolo manang natau hita marulaon nabadia asa unang hona uhum manangise siak kitaon ai holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai alai akan adohot marulaw na badia unang bedioloi sibolis unang bedidadati mardosa tung padaw hamu marohamu nasiani tunggo tapon hamu mahosom dohot lateni roha alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala namula mangolu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaini tatakasi majolor rohatabe jala alusi hamu ma suku-sukunon jongjong mamu. Di parhatuturhamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot ala ni pangalasim di pati ni debata molo di parhatuturoham do ma olo namarsak doroham ala ni dosami jala dipangi doroham nuaing malua ho sian dosam molo songoni roham dok ma olo di parhatuturoham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa
ibana nang mate doho mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manisa dosam, molo songoni di parhatu turoham, do ma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jalan olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam, molo songoni roham, do ma olo. Atong tapau dukbe marohata, jala tatopoti ma dosata, ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa dohami. Ai jod hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balosonommu tu hami hobbartu pabenan nami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu humokop pami. Alani ido ubay na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sudedo sanami. Jalaleho tod di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulaw na hobar tulo mo ni roham. Sa leling di tanong odobe hami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jala na mauas di asi ni rohani debata. Say saha matuhamu na hinapor siyam muna. Mga saon hata ni Tuhan Yesus hudok matuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna. Dohot tod di porbadia. Amen alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di bonotongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songom panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na pun harajaon, dohot hagogoon, rodia sangapon sa liling ni liling na. Amen. Hudul ma amo. Mari demeta. Atong tangyo kamu matonan itu a Jesus lau padirio parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nay, uzu tarjehe ibana, didok mamauliate, dungi di ponggolima, di parleon matuak kasisianna, huhup ma didok. Jalo hamuma jalapangan ma, dagi kudoi nanileo tuamatean umokopamu. Baik kamu masongoni bain parningota diau. Jaladungsun nasida mangan. Dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate. Uhuk ma didok tu nasida. Jalo hamu ma. Sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani useo numukopamu bain hasesan ni dosamuna. Sai wai kamu masongoni bain parningota diau.
atong roh mahamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata mare de mahita. Udar budoi nani useo tu amatea pai na sesa pisang di mana mangaramoti jalan apa hotong rohamuna maka porsia iwan asa di hamu angoluan na sora sudah amin ulang mahamu di bagasanda Tuhan Yesus Jalo
kapur siomuna ibana asa di amunuan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Yesus Kristus jalo kamu, jala inu kamu ma siang itu. Udar dari nani usewa kumopop kamu, bain hasesaan di dosa mengaramu di jala pahoton maka persia juga asa di kamu kamu luar nasura ada bulan mahamu di bagasan dalam. Yesus Kristus jalo kamu masih ani dar kudui nani usehon kumopok kamu bain hasesan dosa muna mengaramuri jala kahot kau kapur siomuna asa di kamu haru luas nasora sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan dalam. Maka persiai banget asa di kamu luar nasora sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Asa di kamu luar nasora sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamuma siani mudar hudui nani usehon humopop hamun bain hasesaan ni dosa muna imang mangaramoti jala pahot dan hapor siomuna di ibana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mula mahamu maka persia ibana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Dosa damu wali nama dosa mata dengan domu wali wasodang rohaki dari pulau dari lewat kematian di mana makamu
Kuat Yesus Kristus jalo Jalo hamu mo. jala inum hamuma siani Dagi kudoon na Mudar nileo kudui. tuamatian mo kopam. nani Iba useo na Tuhan mangaramoti. Jalan Mo apa hoton kopamu. rohamuna. baen Maka porsiai iba. hasesaan Asa di di hamu dosamu angoluan. Mangaramoti sudah. jala Amen. pahoton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin ulah mahamu bagasan daun Dagi kudoon na nileo tuamatian mo kopam. Jalan apa hoton rohamuna maka porsiai. Kuat Yesus Kristus jalo hamu inum hamuma siani ular kudui nani usehon mopo kamu baen hasesaan di dosamu mangaramoti jala pahoton haporsia asa di hamu hanguluan nasora sudah amin ulah mahamu bagasan daun Kuat Yesus Kristus jalo hamu ular kudui nani usehon mopo kamu baen hasesaan di dosamu mangaramoti jala pahoton rohamuna ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin ulah mahamu bagasan daun di rok tuata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamuma siani udar kudui nani usehon umopom hamu baen hasesaan di dosamu mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin ulah mahamu bagasan Matean humoko pamu imana mangaramoti jalan apa hoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu angoluan nasora sudah di rok tuata Amin. Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamuma siani mudar udoi nani usehon mopo kamu baen hasesaan di dosamu mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa di hamu
anguluan nasora sudah. Amin. Bulan mahamu bagasan dalam. Tuhan Yesus Kristus dalam hamba dalam hidup kemasian dari baru nani useho noko kamu ma baik hasesan hidup sabu mangaramu gejala bawoton hapursyo sulana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Bulan mahamu di bagasan dalam. Didok tuata Yesus jaluamu maun jala pangam ma dagi kudoon nanileo tua matian umokopamu bae nasisani dosa muna imana mangaramoti jala pahoton roamuna maka porsia ibana asa dihamu anguluan na sora sudah. Dok tuata Yesus Kristus jalo hamuma jala ini hamuma siani udah menurui na sewo umokopamu bae hasesaan di dosa mengaramu jala pahoton hapus yang diluan asa dihamu anguluan na sora sudah. Amin. Ulang mahamu bagasan dalam.
Udar hudon nani usehon bai na sesani dosa muna. Imana mangaramo ti jala paut ton rohamuna maka porsia ibana. Asa dihamu anguluan na sora sudah. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita siya buku de nomor 14. Nomor 3. Tapuji Tuhan tamarede hita siya buku de nomor 3. Martangi yang maita. Puji matua debata ale to diku. Jalan asarohaku di bagasan mamuji gewarna nabadiai. Puji matua debata ale to diku. Jala unang tunggal lupaun dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalu maka sahibmu sudena. Ibana paluaon hosam sian hamagohan. Jala dileo tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan basa do tuan debata. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibae tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini roha niyama matuake yanakonna. Songon ido asini roha ni tua debata. Diaka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita. Di namate Kristus sumokopita uju pardosa dope hita. Atong dahita hinorhonni atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dungga be parpitor hita hinorhonni mudarnai. Di baeni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do tua debata. Olat lion Rodi saleleng nileleng na. Amen. Masuk mahita tu acara nomor 10 onom. Nunga tabigi barita nauli na mamaritahon ia hamamate ni Jesus dihau pinasilangi holan ala di dosa tado dosa ni sadok portibion atong taauhon mapakokopon nai di bagasan rohat tabi asa unang behita madabu tu bagasa dosa alay hok mahita jongjong so mubauba di ojahan na sitong ima barita nauli
nang peikon ado pataragam ni parukilon di tonga-tonga ni Portibion. Tabay mahata ni debata ujahan di nguluta rudi sa liling ni nilingna songon akanaung tinubos ni Tuhata Jesus Kristus totong mahita mangulu di bagasan panubusyon nay marhite-hite na mangulu hita di bagasan biar mida debata tapi lihod dagikta bay pilihan na hinalomohon ni debata marhite-hite na makahulungi debata dohot makahulungi donga jolma maredhita. Tuhan hapus aku, rasa paling makirin tu surgoi tulus perjalananku tondini maringan madia ku berkedok tegas pada Tuhanku diiringi dengan kaki sahatro di ujung di pandangku togu maha jodong tulang bumi. Tatang yakom mapiliata aliri bata aman hami na di banwa gijang hodo haroroan ni salhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehomitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilianon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhite-hite to dim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di atas ni salhut nunga patarwi dahami holong ni roham na gudangi gumudang doisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak kona tungso na tertibang do gudang dohot arga ni si leho-leho mu di hami ay anakmu na sasadai disuruho gabi jolma manaon pardangolan isak-isak dohot pastap-pastap gabi tarpajal ibana jala tuha matian humokop hami mauliate marohanami ala naung say utang nami jala malua hami sia dosa sian hamatian doho sian gonggoman ni sibulis ala ni ipujion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupaho anakmu Tuhan Yesus pardomuan pardengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsa dosa nami dosa ni hajol maun mauliate marohan nami tuho jala pujion nami mahuru di saliling-liling na say tatap huriam na hinokok mu jala napi na pungumi
Sai pahok madihami hasisani dosa, dohok dami napina tupami. Sai pahiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuak ko hami tu banua gijang, pasaur hok kami tuaka na badiai. Sai bunu jala parsilako majolma na buruki, dohok sakap-sakap na roa di bagasan hami, asa unang marlidak kami madapoton, ama na di banua gijangi. Hupasat hami madiri nami tuho, jala huliok kami roha nami bahin ingananmu, ala naung dihokop ho hami, di homa hami, jala ho di hami, say unang luas sami sirang sian ho, dongani mahami, jala saur maho tu hami, say patugu mahapur siaon nami tuho, asa hotlak kanami rudi ujung ni hamatian, say ramoti maakaruasmu, nama maritahon lakkanami rudi ujung ni hamatian, say ramoti maakaruasmu, nama maritahon holong ni roham, dohok dalan naung pina tupami, atong mangulu manang mati pihami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, say asiroham, ingot mahami di hasangapumi, jala buak kami, tuha sonangan na dilabung ni debata. Amin aliaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon, madamena tu todim. Amin. Shalom marhita, tengok maka manginangan nungan di pukul 2 di Ulau Nahohom.